بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله جن جب ثام شكر أكون لجب الله سبحانه وتعالى لا الله هداية أيد أقلبا جب جم رين نو علمو كم فيك كيرين راس أبدا يا جن نفرن خيري كي يين نلغ لا عن في مسألة في مخفي روي ปีร้อยปีนั่นตัวปอที่ห้าสิบสองใบเจ้าต้องแสดงการประพฤติในปีใดยืมมาจากศัพท์นะนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิสสลามบานห้ามันเอาไว้นะฮะนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิสสลามอายุยัสซัลกับรุวะอายุกอาดะอะลัยฮิวะอายุบนาอะลัยฮินบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิสสลามห้ามันเอาไว้ គេហៅបៀសិមងដាក់សិមងឬក៏កបោអីហ្នឹងលាពណ៌អីហ្នឹងកបួតធ្វើណាឬក៏អង្គុយលើកបួតណាឡើងធ្វើមកណាឡើងធ្វើណាធ្វើដាក់សិមងមកដាក់ពណ៌អីដាក់ពីលើអីចឹងណាណាហើយហាមមិនអោយអង្គុយលើកបួតនឹងហាមមិនអោយសាងសង់ថាបណ្ណាឬក៏សាងសង់លើកបួតណាតែពេលតើចូលដូរពាក្យវិញខ្លះខ្លះ จังนะเลิกทีมวยฟองฟองได้จังคนอาศัยจับยี่โซเวียนไปเลี้ยงนะเจ้าไปเรียนหายยังมีการจำนำเราไปเรื่องเต้าอ่านเต้ามีแผลแผลโดยปราบปีโดยโซนี่จังนะจังชอลล์ยังนึงถือการแก้แปลงดอกติดต่อไปติดตั้งสารลงไว้ ถ้าปัญหาหรือก็ได้ท่าสร้างซ่องเลือกขบวนจะสร้างซ่องนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามมันเอาสร้างซ่องนั่งกุญเลือกขบวนจะสร้างซ่องนี่คือสร้างซ่องไอ้กระดอยซ่องที่เตะซ่องที่มัสยิดซ่องที่กุบบะซ่องที่ตะโบนไอ้กระดอยเอาจะจูนตรงนี้สองนะจีบเส้นตรงฮะดีมวยเซนเตียนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันได้บรรดาซะ ละอัลลอฮ์ยะฮูดวันนะซาระตะคูลูกุบูรอัมบิยาอิฮิมมะซาจิดอัลลอฮ์ได้บรรดาซาละนัดผู้นะซาระผู้นะซาระผู้ศาสนาชุยก่อนเลยศาสนาชุยป่ะนะนะซาระยังฮาวะนะซาระยังต่อมายังอิสลามยังดังยะฮูดีนะซารอนีนะยะฮูดีนึงละนะซารอนี นัสรานีที่อุมัตรบอนนบีนัสรานีที่อุมัตรบอนนบีอีซายะฮูดอุมัตรบอนนบีมูซาจังตะปีที่เอาชมพูท่านอะลีกิตาบหรือก็ยังเอาชมพูท่านยะฮูดีนั้นนัสรานีจัง อัลลอฮฺสุบฮานะตะอาลาบีท่านอัลลอฮฺละนัดดาซาผู้เกี่ยวกับบูรอัมบียะนั้นผู้จีบมัสยิดมัสยิดนั้นมีในท่ากันไหลสิจูดกันไหลไฟบุกงกันไหลสุบฮายังโยกับบูรนั้นผู้จีกันไหลสุบฮายังจังกันไหลสุบฮายังกันไหลนั้นประตูจีซองจีมัสยิดกันได้หรือก็มันซองจีมัสยิดได้โยตู้สุบฮายังนั้นเลื่อนกันได้ก็ชาวบ้านห้ามได้แต่จะใช้ยื่นเรียนพิดาวมอดังสถาบันจังมังห้องบับสลัดนั้น กลายหน้ากลายอ้ายสบายยังมาแล้วก็เลือกแรงแต่ฮัมมัมวันมักบาระยังไงกลายจะมันจะสอบตีพโนตีกบูดให้นั้งบุกคนจังกลายหน้าบุกคนนี้กบูดนี้คือเจ้ากลายมันตระบาลแห่เราบีมันเอาอินกุยไปเลยบัสนีกบูดได้อะไรนั้นก็ยังกุยไปเลยนั้งวิอัดซอมรุมดัสซานอิสลามโตแก่อาดับเนี่ยเนี่ยดารุห์เนี่ยอิสลามโดยที่ ยังกุยลึกบาลกี้นกบูนั่งโดยยังกุยลึกบาลนรูยังได้จังก็ได้จังบานนบีแฮมนบีท่าบัสันจีอังกุยเลยจำร้อนกุยเลยเงือกเลือกนะฮุดดัลเช่เลียสไบ
vì lo chuyện coi lớn của bột nhé chẳng chỉ tôi cũng không một thôn đấy hãy chạy tông sẽ bỏ hẹn có là bị hai mà nói sẽ bỏ hẹn nó lúc của bột đấy chẳng còn thông hành đến cứ bàn với trẻ và giao cho bà lọt tôi mà tiết cứ nó bây đây mình cho sọc rút là bị sẵn lo hỏi sẵn lắm cho nó lúc của bột rút như vậy thế استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل رواه أبو داود وصححه الحاكم من ذا شو بندى صم خيتو أو بعقول رواه بندى نصم أكيمين في بدن نا دبي أشلاي نم لاي كاروج بيبرو أي لو دي كي كبون تربان كسو كبون تا تاو كي سو وانا تام لاي كار كبون تسو جنب بيل بجاه صب النبي صلى الله عليه وسلم أي nâng dụa hơi nâng ca tiêm ti ôi sát thức Islam tầng hai sắp tô cụ bùa nâng đâm bây cho sắp thì mùi phía nâng cứ nâng cô bùm nón đâm bây ôi nâu chọc rồi bị đặt đầy hơi sát bát cứ dương dụa đi sống đâm bây ôi nẹ đầy mlai cắt của phương xuống nâng nâng nó chlai đầy mlai cắt bàn rồi ní cứ chì phết nạc của bùn vì là sạp tàu này có tàu su đây nên là có tàu ở là tàu su đây vì thế này phù bút như thế cả sạp bong như chấm đôi dương long chứ nghe long vì ru nó tuôn ra mà chịu bút đó sạp tàu long là phù bút đó long hay bạn chọn được thế được bạn chơi sugar làm đó đôi dương riêng đập pi chia mốt long bạn đục hay long á long chọn bạn nhà bắt long thế như thế này và tuôn ra long đó bọc trong anh chị ba nhỉ lo thẹn lo sòn vinh lo thẹn lo làm vinh hay cao muốn đặt chép bom cho người tiệt trả lâu bỏ hạt bán đây này lâu có xuống ở rung thừa tâm xấu à chẳng bỏ hạt bán thì phần tay là không có bút có lo đây là tôm lại cắt một xu à dương đi là ngay đi score lo score tàu hay đi thì bỏ đặt tam là bị lo sẽ chắc này là to lòng xu man rập bù ca cha bà anh chị là nè nhé là bị bà anh chị là nè bỏ ra đào là ta làm chun mò nâng nè nè kì chẳng dư tỏa thế là đăng ớt đăng Allah không cha bỏ dương chẳng ấy Nabi Muhammad chứ Nabi bỏ dương và đa số sạp tỏa nâng như sạp rồi chứ lại ớt trâu tỉ bà sân dương trong dương thật sạp mình hạ dương sạp trâu nè nè iman cứ sạp trâu đó sao Allah subhanahu wa ta'ala yuthabitu Allah alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah Allah subhanahu wa ta'ala tathbit nó mới thấy ơi thabit nó ở nưng nưng thọl nưng thọl mới thấy mấy nưng lại nưng pịa xâm đấy tao hết tăng nông lục cây tăng ngay ai khả rạc chắc ở nưng chắc mình thấy lâu nưng cứ dưới cho được lứa mì kì Islam score Allah score Rasul score Ibadat ai chăng tớ bên sát tớ Allah ta'ala nó nưng ra đài nó nưng ra đài chẳng hai bạn kì hát tathbit ở nưng nó ra đài bạn thấy Aram bỏ dưới chạy đằng mọi dưỡng ca trong trang mọi dưỡng nó nâng ra đây ăn vinh rồi nè chẳng ấy ăn vinh rồi nè chẳng bà sân chi này ăn bên iman tức là ôi vinh rồi chẳng lại ăn khơi nhỉ hay rồi chẳng lại ăn khơi nhỉ tôi bỏ vòng à bỏ vòng mà này hả ê dạ nó nghe bạn thà đó nghe rồi bỏ vòng đi cứ bỏ vòng đi chè rồi chẳng gì thà cái hát tal kín và giặt bề đại đây của bộ hải cái tal kín tra tiền cối những cái sốt thầm ấy phù lan em nu phù lan này nè Muhammad bin Aisha chẳng tàu cụ tàu hót này thì anh tham bên poke bên tàu thì bên ai mình nhẹ tàu đăng ra và làm ăn nà na ru học quân wal jannah tu học quân nhẹ tàu đăng ra lương nọ ca miền phật surga miền phật Allah miền phật cha bao nhiêu phật nhé sắc đấy Islam miền phật chẳng nói về đa kỳ su nẹt tha mà cha bao man rabuka fakul rabbi Allah về su nẹt tha mà cha bao anh chị đàn na ở sai tham cha bao xem Allah hay về Nabi Muhammad chị đàn na ở sai tha chị Rasul bao nhiêu chẳng nữa à số tal kiến số chẳng ta bỏ prai mà chẳng nghe làm mấy đằng sao anh đang cái hàng thật bao nhiêu cái hạt tàu kín đó nghe chân nó prap chân hay vô thằng mấy vô từ lời hạt đi tha
Nabi innahu la yasma'u Qur'an alikum. Mayat dan hobo đó nghe. Lư sản phẩm dương đa là lớn lư. Lư sâu. Đó sao lư chứ như prem mà có lư. À nó dương ọt bạc để xa thế. Bà tu chia. Mà giá nó lư cả đói. Phần ta. Nó phê đa còn xa lại cách. Mà bên dương chỉ để il ham oi lại. Oi mà giá nó xa lại rùi bàn thì. Mà bên dương con oi con lư bà nó còn xa lại bàn thì. Con ọt mẹ râm ọt mẹ râm xa đạp dương thế. Măng rôn nó cho. Măng rôn nó bị mốc hò. Mẹ râm chui anh không. Prap anh không. Oi mẹ râm xa đạp thế. Chân này nè, bà dân chân chui cốt xong cho ai bị Allah đời Nabi Prab nhé. Nên bà istagfuru li akhi kum. Xong, ập hay tôi cốt đó. Hay xong Allah ta là ơi. Ôi bà ta sbít, ôi nâng nó, lại nâng lại cắt rụi phó. Chân chân sâu dụa đó. Allahumma gfir lahu, Allahumma sabbithu, ya Allah. Mà hàm phô này cốt phong. Ya Allah, ôi cốt miên ta sbít nâng nó phong. Cô chúm lưu bà cốt, ôi nâng nó phong. Còn bà vây nè, lại nâng lại cắt rụi, nây với chân. Chúng ta xong dụa với Allah, Allah ơi, có sẽ lại rồi vật đấy. Nghe chẳng ta? À đó, áo ấy đã trầm tóc, mình chẳng hãy Nabi, vừa riêng chẳng. Và kàna idha faraga, mình tafni l-mayyit, và qafa alihi, và qala istagfiru li akhikum. Nó phê đèl rùi rùi lúc đây, và cho sao rùi rùi hay, có cho nó lại khu bố đó hay prap, đó sao bắt đồng hả? Chú nẹ tạo hợp hiếp, xong phê tố với Allah, còn phong. Của lâu nó kêu phong su. Chẳng có nôm hết xong dụa với Allah mà phụ nó còn phóng. Thì Allah ai còn xảy ra lại cắt rồi phóng. Chẳng dừng nôm hết xong dụa với Allah. Hay bà Allah prom. Nên là hiện lại cắt nó hiện này. Bà Allah ăn lực lên tụi ai hay. Bà Allah ai xảy ra hay. Lại cắt nó mới hiện phiền cả. Chẳng ấy. Hay bà dừng ăn xong với Allah thế. Hay dừng nó. Nè kích. Bà bác với ai kích đó. Đã bò phì đặt ai đâu mới giết con bác này. Đấy nhé. Chẳng. Chẳng ở lại nó kêu dừng. Thì tao kích. Kích ha. Mấy miền ở quay đây là khăn dương tụi và dương tỷ. Chân nè đại Islam tấu miền thân phía bì đa dùm khánh á. Đại dương đại Islam tấu có ai chui thì ban đòi ọt ọt lôi ọt ọt ấy đừng ọt. Thì mỗi cứ nó phê nè. Phê mì giang mì giặt. Phê mì giang mì giặt á. Đồ dương lực lăng là thật đi xong. Sao phá ông một lo phi hiếm á. Sao phá ông một lo phi hiếm á. Cái nè đại là nè Muslim nam nè slap hay miên chúng luôn sai thầm nè nhang này khoan lắm Allah ơi cho phát tam dạng phụ kết năng vậy nhé chẳng tìm mối xâm phai hăng mà dạng dua tìm phí nó phê đây cho sắp rồi dua phê là ngay cho phê là ngay đây nè slap không sâu ca khăn gì tìm một phật hay miên miên phải cho khăn gì tìm một phật tế tốt cho nó ca dua này đây nó ca dua này phòng đấy cứ dương dua theo thà nạp xì điền luôn đấy, thì pro dương chẳng bàn đọc nè, dua đọc nè, nè, bà mà phê nè, dua đây mà phê nè, trái bà dua bà cho mà ăn đó, đọc nè, miền nè dua đọc nè, dù con làm thò tam coi mẹ nè, và thư văn đó này, tuôn phong cho, đôi dương dương gì chứ nghe, gì mẹ anh, em mẹ anh hay tụi con thấy con tha trầm trầu hai chén á chẳng gì tha khoan amin dương miên nghĩa là đồng phầy nè chẳng nè tụi á đồng nè cái lúc nào ngăn amin thì đang còn tụi á ai khác chẳng á chẳng cùng đồng mà dương chẳng tụi á ơi ơi Allah mà am rồi cốt hai sai này cả rồi chẳng dương mà phầy đang tụi á đang phầy nè bà Allah phạt đồng nè chứ là đồng nè cả cái thứ mà gì vậy chùa cho tụi á sao đồng nè gì đây nhé đọc này thì Allah tu vô tụi áo nó rùi cho nó ta phải sân dương tụi áo làm nẹ hay chăm ai mới đem nẹ nâng bỏ Allah thư mạng sử dạch thư bị ăn bị đá hay nâng Allah tu vô tụi áo thư mà cho mình khá nè chẳng ca tụi áo nóng lòng lại ní cứ đồng rau ai tụi áo đi được luôn hay dân công tụi áo giả mà á nè tụi áo giả mà ý nóng lòng tụi áo ta sử dụng ní ồ là bà dương mua chùm luôn cứ chặt tụi áo tha chi bị á chỉ ca bậc ca thứ bảy là hội Islam luôn là bí ạt miền tụ a hay sao vật nong ni mà ami đi vừa là bí non đăng đá là bí có tụ a hay có pram ói sao vật có tụ a ngọc ni thì sao kêu liệu khi cùng toàn non ni xong tụ a nhé là bí miền bờ sân chi là bí tụ a mắt nó ami ở đấy có ba này bờ ta là bí ói bằng riến ói che tụ a ngọc ni bằng riến ói che chui ngọc ni mình đã chui mình đã cho mười chẳng gì anh nó được chui chứ tụ a đó anh nắng đua thì đẹp luôn. Tao biết cứ sunat ở làm lễ tốt đó là trong cuộc sống này sập.
chào mừng lại tục nè tập đi đại miền cù sa miền sáng thì ao dương mừng lại tục trả gì à mừng lại tục với miền tây vậy cả này dễ lướt thực chất tập đi đại cù sa rong cù chụp rằng tục lùm ba nắng anh cái hạt tục khóm á miền ấy thôm như sáp đang thì chẳng sáp đang thôm hoài thôi chẳng vì ba chất còn đang tục sau còn đang nữa chẳng dừng đại chật khang sạch nhiệt bọc ôn nó cứ tấu rồi lại tục này dây luồng lốm ai còn vài chật không ai còn vài chật khang anh cứ sang chúng tôi nhận thôi chẳng hay là nó cứ đôi chỉ miến đồ á đại đại là vi sơn lo hoa đại sơn miến sợi dây mà nè thu sa bọc con sáp hay bom non đang nó một rạp là vi sơn lo hoa đại sơn chẳng là vi sơn lo hoa đại sơn có ai Prab đồng đăng đồng con vinh tha inna lillahi ma khat nè dua đó away away từng ao cứ đồng bay Allah away away chỉ bỏ Allah subhanahu taala và lưu ma ato Allah taala chẳng ao ấy cứ ao Allah taala chẳng dọc ấy cứ dọc nè và cùng lưu say in dấu ajali musamma hay cục cục giang thì bỏ Allah subhanahu taala cứ biết ca cầm nọt chúng Nabi sallallahu alaihi wasallam ơi sabar hay đấng ơi sabar ơi ắt một ơi sabar ơi ắt một chúng bề đây ta ziyad ở Nabi sallallahu alaihi wasallam sốt inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun như thế ha ai giật đấng chẳng như thế dương chiêu bảo Allah subhanahu wa taala wa inna ilayhi rajiun hay dương có chi nè đại tử lập tàu căn Allah taala vinh ở hiện đại dương chỉ cam sơ bỏ Allah hay dương nó tử lập tử lốc Allah subhanahu taala vinh chẳng ở dương sờ bờ ở dương sụt rám nó pe đại miền bờ nắng cà lao nó chụp dương nó cùng cô sa bỏ dương chẳng cà làm lệ tục đấy cứ cái làm lệ tục đấy cứ dương đòi dua xong rồi còn sập bát rồi còn luôn luôn còn sập bát một tiếng tới hay ở với đại sập khánh thì dương đang ngay thế đó là nộp hiệp cọt đau nâng sập bát đi đặt cổ xa nào thấy tôi tôi với dương tấu chi viên ca bình tham tục làm lệ tục hay là bình tham tục đó nè còn cầm bông tay lục bá con có bông tay chụp tốt chân dương công thôi mấy ai quát can tay bị bạc chẳng hạn hay nọc nóng nóng cứ dương khơi thà P là bên cua sa slap nóng nâu xong mai là bí cua sa dạ phát đài slap nâu P là tù lùm nóng cứ Nabi sallallahu alaihi sallam prap tà đoàn sa bà thà isna'u li a li dạ phát tà amen chô bù nẹ phư a ha tò ai krom cua sa dạ phát từ xa vụ kế miền phép đồ vùn ngày nắng á miền mà giặt cù sa là chẳng ao thưa à ha tàu ao cù sa giặt phật rằng chẳng anh ấy cứ chia ca chui khía đọc về đài miền khi làm bà hay đài dương đọc đi bây giờ kết mới tàu ca kéo thà đi lôi bập cát ấy nắng á ca chui thì đầm bay sầm rùa đòn ca mình cho sọp ấy nắng cứ chia rừng bôi là nó ca chui lại tục đài đã xa còn cùng ba chúng ta ăn lưới nhưng ba lưới đằng tấu cứ thu bằng cầm đặt đó chẳng hết đó thầy phần tác tôi với những cái thà ca đại dương tàu ở đã một tục từ lừa cọt u đó họ thà về dục thì có người dân tục dù chạm bóng chẳng đó rồi chạm bóng ô sạch nhiệt một đòn chẳng dương tàu ở sông nè ở cọt tinh về che xong rồi con thơ bò môn tinh cà phê đam thức đau rồi tình hình đo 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 rồi chui con chui đo rồi tình ha chui chui lấy cả chui ở đây đã thương bán nó không ai con vô lý vô con và bạn chắc đấy không ai con bạn ở đường rồi tình đi rồi tình đủ chẳng á chẳng tham gia là dương đấy chứ đôi chị ở miền cà lang chẳng thế nè ở miền thà cha rosa nó tàu nó tọt cầm ôi tàu tình tay tình của phê phê trẻ ở miền đấy nè chẳng kéo ra cắt mình thôi
การบรรทอนพิมพ์มีอย่างนั้นนะแล้วก็มองบอมอนมาแช่งก็ซะบอมอนแช่งจับมอนมาซะยุบแซ่ไปยุบอ่ะจะจำไปยุบแล้วตัวปลื้ออย่างเงี้ยก็มองบอมอนมาแช่งอะไรแรงเลยได้ดักเฟียดดำตึกแล้วดักเฟียดมอนบักแก่ให้ดีมอบักแก่ให้ดีมอแรงในรถเต็มเนี่ยเราเป็นอัดเลยใจเลยยืนสั่นไหวก็มีนะจังอันนั้นคือรูปเพียบมวยได้บางไฮคือตายยังอัดช่วยอัดช่วยนี่ហើយវាខុសទៅនឹងអ្វីដែលនប៊ីសល្លោះអាឡៃសឡាមណែនាំយើងពេលមានញាតិស្លាប់ឲ្យទៅជួយគ្នាឃើញដល់ពេលយើងទៅចប់កេងវិញហ្នឹងបានចប់កេងទៅរួមគ្នាហូបមួយគាត់វិញស៊ីមួយគាត់វិញអាហ្នឹងគឺខុសហើយប៉ុន្តែលើកលែងតែអីគេឧទាហរណ៍ថាសាច់ញាតិមកវិឆ្ងាយមកវិឆ្ងាយមកមើលអញ្ចឹងទៅហើយគាត់ពិបាកអញ្ចឹងអាហ្នឹងការតាមបាយគឺមហោបដើម្បីទទួលភ្ញៀវលក្ខណៈទទួលភ្ញៀវអានឹងវាអីទេណាអញ្ចឹងវាតកតងទៅនឹងការហូបជាមូហ្នឹងហើយការហូបជាមូនៅផ្ទះមួយយ៉ាងហ្នឹងហើយជាពិសេសជាមូមិនថាឡើយមុនដាក់ដីឬក្រោយដាក់ដីមួយថ្ងៃឬក៏3ថ្ងៃឬក៏7ថ្ងៃទេនៅក្នុងការធ្វើពិធីបុណ្យជាមូនេះនៅក្នុងមហាទាំង4នេះគឺអត់មានអ្នកណាទទួលស្គាល់ទេមហាទាំង4មិនថាមហាសាវអ៊ីហំបាលីហានាហ្វីម៉ាលីគីសតាយុលថានេះជាអំពើមុងកតបិតអធនមុងការះនេះជាអំពើប្រឌិតមួយដែលអ៊ីស្លាមមិនទៀមទាត់ធ្វើទេតែខុសពីសុណាហ៍នាប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីសឡាមហើយផ្ទុយទៅវិញវាជាការអីគេធ្វើគំរូតាមសាសនាតៃអញ្ចឹងណាធ្វើគំរូតាមសាសនាតៃក្នុងការធ្វើបុណ្យនៅពេលមានចំនួន3ថ្ងៃ7ថ្ងៃ100ថ្ងៃអញ្ចឹងទៅឬក៏គម្រប់គ្រប់មួយឆ្នាំអញ្ចឹងទៅហើយយើងច្រើនដល់3ថ្ងៃ3ថ្ងៃជាមួយ3ថ្ងៃជាមួយអញ្ចឹងអាជាមួយហ្នឹងគឺវាអត់មានតាក់តងទៅនឹងការបញ្ចប់ពិធីរំលែកទុក្ខ3ថ្ងៃធ្វើជាមួយឬក៏អីទេតាក់ស៊ីហ្នឹងអត់មានអីទេអញ្ចឹងគេហៅថាតអាមអះលីស៊ីមយ៉ាត់ហ្នឹងគេហៅអីគេណាមូមយ៉ាត់ទៅណាមូមយ៉ាត់ទៅមូអារវ៉ាមូអារវ៉ាអះលីស៊ីមយ៉ាត់ស៊ីវិញស៊ីមយ៉ាត់បាយអរវ៉ាបាយអរវ៉ាបាយអរវ៉ានេះគឺអ្នកខ្លះធ្វើមាន40ថ្ងៃគេធ្វើទៀតអញ្ចឹងណាមិនដល់យើងទេដល់គេក៏មានដែរប៉ុន្តែផងតែបញ្ជាក់ថាដោយសារវាតកតងឆ្ងាយមេរៀនរបស់យើងហើយលើកបន្តិចទៅលើកបន្តិចទៅប៉ុន្តែយើងឃើញថាសំបីតែមហាទាំង4ហ្នឹងគឺឧឡាម៉ាក្នុងមហាទាំង4គឺអត់មានដាក់សុណាត់ទេមានថាសត្វតែទទួលស្គាល់ថាវាជាអំពើមួយដែលមុងការះណាដែលសោយបំផុតឧលមៈដែលថាធូរបំផុតហ្នឹងគឺចាត់ទុកថាជាប្រការដែលមកក្រោះអានោះធូរយ៉ាងគេមានពីហារ៉ាមរហូតពីមកក្រោះរហូតដល់ធាក់ដល់ហារ៉ាមអញ្ចឹងសោយបំផុតគឺត្រឹមមកក្រោះជាមួយមកក្រោះហើយយើងមកក្រោះធ្វើគ្រប់គ្នាហើយទៅយកមកក្រោះវិញហើយនេះឧលមៈដែលកាត់អញ្ចឹងណាក្នុងមហាសាវីអ៊ីដូចជាសម្ដីរបស់អ៊ីម៉ាំណាវីក៏មានណាអឺនុកកាយីមក៏មានអញ្ចឹងសត្វតែបញ្ជាក់ណាសត្វតែបញ្ជាក់បានច្បាស់ដោយសារអីដោយសារវាខុសអំពីសុណាហ៍ណាប៊ីសល្លោះអាឡៃហ្សឡាមខុសពីការបង្រៀនរបស់ណាប៊ីសល្លោះអាឡៃហ្សឡាមយ៉ាអញ្ចឹងយើងតទៅមុខទៀតណាប៊ីសល្លោះអាឡៃហ្សឡាមបានយំដោយសារមយ៉ាត់តេតតទៅនឹងយំណាយំអឺអញ្ចឹងដល់ពេលដែលមយ៉ាត់ស្លាប់ធម្មតាវាបាក់ចិត្តដាក់មយ៉ាត់ហើយហើយយើងទៅតាក់សៀទៅលួងលោមអញ្ចឹងណាតែដល់ពេលខ្លះអ្នកដែលគួសារសាប់ហ្នឹងកាត់ទុកខ្លាំងពេកវាបាក់ចិត្តរហូតដល់យំសួរថាយំបានទេមិនយំបានទេហ៎អត់បានទេយ៉ាអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងចង់បញ្ជាក់បន្តិចណាតាក់តងនឹងចាស់ចាស់យើងមួយចំនួនគាត់នៅកាន់ថាយំអត់បានទេណាយំអត់បានទេខ្លះក៏យំទៅយំអត់បានទេបើយំហ្នឹងយំអត់បានទេបើយំហ្នឹងបើសិតសតសិតសតហូរទៅព្រៃថាយំអត់បានមកទៀតបើគាត់យំហ្នឹងទៅខត់គាត់ធ្វើម៉េចអញ្ចឹងណាចាអញ្ចឹងយើងមើលណាប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីសឡាមក៏ធ្លាប់យំដោយមិនយ៉ាត់ដែរហើយនិយាយថាប៉ិតណាស់ប៉ិតពីតប៉ិតណាស់វាគឺជាការអាណិតណាប៊ីថាការយំគឺជាការអណិតនៅពេលដែលមានគេប្រាប់ថាគ្រូសាស្លាប់ហើយគាត់យំនប៊ីថាសួរនប៊ីថាហ្នឹងជាការអណិតណាអណិតនប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីសឡាមក៏ធ្លាប់យំនៅពេលដែលកូនរបស់គាត់ឈ្មោះថាអ៊ីប្រាហ៊ីមស្លាប់ណាពេលដែលអ៊ីប្រាហ៊ីមស្លាប់គាត់
Quát dùm sạ tụng nệch. Inna l'ayna l'tadma. Nệch vì hù. Nệch vì sạ tụng nệch. Hay chất nóng kia. Vì bà chất. Và inna li phê rô kì ca là mạc dù mùn. Hay dưng. Đó ca bay phì bò hếm nó cứ bà chất mình tên. Chẳng nợ bì tha. Nệch vì hù. Hay ấy kế. Nệch có vì hù. À chất có vì bà chất. Chẳng là ca dùm ní cứ. Ất bà nhà tì. Và ta ở quay đại dịp bà nhà cứ. Dùm hai tuần, dùm hai gì, dùm hai rịp rộp, dùm hai rịp rộp. Dùm hai là tuần nhé. Nâu bây đây nó không ai dùm hai smoke. Chẳng ấy. Chẳng là cái dùm đại khoan cầm sát còn ba chất là dùm nó cứ ạch bánh hà tế. Cầm ai dùm hai dùm tuần. Dùm tuần sao cái mình cụ nè. Làm sao mình tùm tình ao mây hai dùm ăn bẹ. Làm vì Allah ơi bởi thứ ba chất là mẹ. Cái tao chẳng á nè. À nâng. Tại bà sao ăn dây thế còn dùm với ba chất á nâng. Ất bánh hát đi. Hát ấy bạn khóc nê trong thà dùm ăn dây hay dùm ăn dây. À dùm ăn dây nâng cứ bà chất bếch trò mặt bán còn dùm ăn bánh hát đi. Thế dùm ăn dây hay dùm ăn dây bài bằng hai thang luôn ấy ọt chất. Ất ọt chất á. Vì sra phê dần đầu sra mục ọt ọt chất. Đó ọt chất nâng bà này thay ọt prôm được tui dốc ca có đo có đất ca cũng nọt tọc tiết vì Allah. Allah tọc tiết là con slap con slap ấy. Đó là dân là con slap ấy. Chứ dương 300 dư trái đấy. Cái này dư trái mình thay dương ọt prôm được tui dốc ca cũng nọt bỏ Allah. Hãy chẳng Nabi sallallahu alaihi sallam mình phải xa thế. Al-aynu la tatma wal qalbu yahzan. Nè chú ý hô chất vì ba chất. Wa la naqul illa ma yardha rabbuna. Dương ạc như dây tế lực lên tế, ạ Allah ta là rì tò ạc dây tế, ạ vay đạ Allah ta là ạc dây dương bạc dây tế. Vì nà lì phê rò lì phê rò kì kà, dạ Ibrahim là mạc dùn. Hay dương bì bạc chất nè, là xa kà bạc bì Ibrahim nè, là bì côn bò cọt sạc. Chẳng nọ bê nụ, Nabi sallallahu alaihi sallam có bàn dây tiết đồng thông hadith xinh. Inna Allah la yu'adzibu bi dam'i l'ayn, wa la bi hasni l'qalb. Walakin yu'adhibu bi hadha aw yarham Nabi tha Allah at thơ turon kam ra sa tu phnaek te hai Allah at thơ turon kam ra sa la chat ba dai pe islam nang khoan da jeung ba chat khoan da ho tu phnaek at mien tou at mien dosa da tro Allah thơ turon kam te ko pantae walakin yu'adhibu bi hadha pantae Allah ta la thơ turon kam ra sa ni dat dat aw yarham ru ko salang Allah salang jeung ru ko thua azab jeung ra sa dat chắc và sát dương dôm bình chú môi đang dụ ai ya Allah Allah mong phê là hù ở chân khoản dương thai ấy chẳng hắn là dụ ai chẳng hắn là bàn bạc là Allah sẽ là nhé tại vì dôm hai đôi dương thai mình chẳng dôm hết ở chất nhé tùm tình mà tù thông mây bàn màn ngay và hò lạp bạc co đang chợ tình nhau ấy chẳng hắn là dôm hai dư chẳng hắn là bị thai và là kinh dụ anh dư bị bà hà đó còn bàn tay Allah thừa đó đòi đạt mình chẳng cái này dôm hai tu anh tiết cứ Allah đã tu hai thì pru hắn là cứ kéo nai ha anh nai ha tu ida lam tatub qabla mautiha nope anh nai ha nung nẹt đại yum nẹt yum tuỳ tae chư sát tây su ta hát ấy ban gì nà bi gì đường sát tây cho pro ở ở nia chưa pro có chôn thì đây pro có đùi thì đây phần tay à phía chân là yum nung đờ xa là bi gì pra phía xa sát tây cứ đờ xa tae phía chân sát tây là yum nung chật chật cột ở đường móm á chặt bò sợi chặt tôn chẳng à rắm tọt sợi nó tràn chẳng ấy tinh dùng ấy tinh dùng ấy sợi chẳng chẳng là vì thay này là dùng hai nị dưới dùng hai nị dưới ba ắt tàu bọt muốn sạp thế cứ sạp đồng thằng là cái này giờ thì già chẳng hai đồng thằng là đi sự điều giặt xây tiếp cứ Allah sủng ta là đã lạ nát nó lạ nát nẹ đèn dùng này hai thằng nẹ đèn dùng tuần sau thằng hay được nói hadith say tiết Nabi tha lấy sao mình nè man darab al khudud và shaq al yuk và đã bị đạo al jahiliya mình men chịu mà bỏ như thế nè đại đảng liên hôm nay mình thay dùng làm với nhá ở chất á bởi dương cộn trung à phía xa phải dùng cộn trung á và phía xa rap khá là bài bọt phía xa vì khóc nê tam bây đấy chứ nè và rap cái dùng tèo liên à đang ba chặt khang nghĩa nè tèo liên một ai hay ai hay chẳng nè hai tuôi đâu ca tuôi nó bao giờ hay gì nó bị tham ăn uống mặt còn gì hay bây giờ ở đây dương dương men hai mục hay ao ấy dương thì ra dương cụ trùng còn
cọ trù dương ba cho lăng chú hui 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 ạ ạ ạ ạ ạ chẳng thể thông là dùm ấy nè, bà sân thì dùm thông đá, ở tu như thế, vì bà chết thôi được đây thông đá, nâng ở đây thì những bài trái chứ nè. Thầy cái tham, giặt lắp kia, ở dùm, ở dùm. Nhưng khó là bàn tí, đừng dùm, dùm hơi. Nế, chẳng cái khó nó, khó cầm ói rịp rộp. Đại ca rịp rộp mà hai tháng, ở prom rì đo tí, ở quay đá là ta lại nó đổ cho chẳng to vai, như vui là Allah, chẳng gì thì chẳng. Nâng bàn, hả? Mình cua xo nó nè. Mình cua mấy bò lò sẽ làm sao mình cua bò hò mà tôi là bạn có đó ăn cua thế đó hay là ủ thì hỏi nè mình để nè khả năng là phê đại lúc mà thầy là bi sơn lo hồi sáng bạn đã bật đà sa cho phố sạch trầy nè đại dùng tuyến cho phố sập nâng nè đại nó sạp không đo cho mùi nè ổn anh em sạp không đo thế đó chứ là làm đó là sai accord đang khó hay accord đấy lâu khó đấy khăng anh nói chuyện đăng hộp công chẳng đó nè nó khi liên xô thấy chuyện đăng này chẳng away đại công rất thà Islam mình đã chẳng ít chẳng ao dương vị tí away công rất na đại dương thua ban công rất na đại dương thua một ban chẳng đó nè chẳng dương thua na đại ban lên tàu là việc là vì chẳng đây tại nửa lâu đôi chi iman khăng đấy đôi chân sau miếng này dùng tui sau ở chân này sau miếng này nữa mò mò dừng dừng liền sốt bàn chân dừng iman này dừng vay từ đường tha có đo Allah không đoạt chân với nhá chọc chọc đường tha Allah tập diệt mò hai chân ấy chân Islam dương chân ấy chúng cá là pe chặt nam ấy khỏi lạp là được cam ấy đó ở miền đăng như nháy được kịch hát tập diệt Allah chân ấy nhá nhá Allah tặng đi ra thường bây giờ chẳng ăn miên ăn miên ca cùm cua rồi miên ca sòng sắc ấy vì cha đấy nó người dương đã xa dương mưa từ lư iman đây hay bà san chị ở đấy nó cho đứng phần này hơi à thì đại anh phần này hơi à chứ nghe rừng chạy nam nhà nó ôi sòng tới giờ bị chọc rồi rừng pet chạy nam hay slap á nghe bây giờ nam sáng ba Islam vẫn được sâu phơi vẫn nghệ Islam sâu phơi chun chết còn sâu cắn mà đấy còn là lắm mà con và coffee chun chết trong vòng ba đi vậy rồi alo to một tiết tẹt to rằng năng Nabi sallallahu alaihi wasallam miệng sáng hoàng đại thế zul kubura fa innaha tadhakkiru bil akhirah điều giật imam muslim cho bố đẻ ziarah kubur vì pru phi chỉ cả một lúc đầu ngay akhirat để tao hú con một tiết ziarah kubur ở đó slap hai ao hai đầu sau kubur tao ziarah kubur nó như mấy cả ziarah kubur đó cứ đam lái cứ tao bàn ham khọt ham được ngọc đi vì pru nabi sallallahu alaihi wasallam đăng tha sao bắt tâm chú islam thay mày mày thay đấy vì Allah làm cho và hội và hi mó chẳng là bây giờ mấy cô chụp nưa đang vì ở toàn màn xóm rồi có hào tha chả tôm khai chụp nưa thế ở toàn màn thi chụp rư thấy cao bà bao xử lý khi là biết lá chả chọp nâu ở hào tha non cầm đất phí xử mấy ở tây giả cao là cao lâu cà phía đứng tập phước đẹp đá xong dù a xong ấy phí của bột chẳng là biết sân lo hồi đại sản có hai mà nói tao dễ là của bột cao ai mô phê đại Islam rồi có xa bát bán đăng trâu trẻ hả hơi nè là biết các bác ở bên là biết tha con tu là hay được cúng ăn gì ở trên cùbur và du ru ha làm lái nhóm ham để tao khi mình nói tao gì là cùbur tê tại lâu tao gì là cho vì pro biết cũng lắc đầu ngay cái rạt chân đầu phía lưng đừng biết bác ở tao gì là cùbur còn tay nâu nâu đau rồi đấy chụp phu sợi dây mình tha chụp phu sợi dây cứ nâu là xa ham là đây chẳng dừng khi sạch tay lại tàu bố nè như lại tàu thì tam phất bờ sân chỉ tam của bốt tam hai tàu của bốt không bạch tam này lò viên đó nghe rồi tàu đập pro thì rồi còn là dừng còn ở chật nữa tam tam sạch phí u làm bác rồi dừng lọp dưới thà tam tàu của bốt bỏ sạch tay đó tam tàu của bốt đó hà rốt vừa cả ớt nữa lát thà hà rốt tam sạch u làm bác một tiết thà hà ram tam sạch u làm bác một tiết thà hà rốt
là dương từ lưu hadith Abu Atiyah nè nè nuôi nè anh thì ba janaza và làm yu'zam alayna cái ham dương mình ơi đã bị ham dương anh ơi tâu ta mà giặt tế phần tế ọt đạch khả tì à quay đây là bị ham cứ chú ba lo phần tế ọt ham ọt đạch hàng ca nâng anh nâng tờ sạ bà cốt thì là tờ sạ bà cốt đấy nâng tờ sạ bà cốt à dô à tâu phần tế à quay đây cốt tha kì ham nâng anh nâng chú ba hai đừng là bị ham vậy và nó cốt tha hạt ấy cốt đăng tha ham mình ham phần bà cốt rồi mình ham rồi phía rồi mình ham đạch hàng ca nâng anh nâng tờ sạ bà cốt đi chân chú tờ sạ bà sạ bắt cứ ai dô bán mình dô có bán chẳng đấy và sang gì trầm trâu tam sơn la tam ở quay hai phó vô tấu tại bậc cột cơ thể trầm trâu thế cứ gọi là vô thì chắc là quần là mạo một chân muốn cứ vô từ lứa hai đi thằng bị đại ca là bị hát cứ hai mày anh ấy chân nặng bậc cột thì cột vô xây nhà nắng dương ở cột tấu và tái sợ thấy đâu tái mình ai tàu từ đại và tái quần là mạo một chân muốn tiếp cái gì thằng bậc cột thì nãy từ tu ban chia biên là bị mỗi hai cột vô thì ham ham mình mà rồi phe rồi thế đó chẳng có ai thừa tam cột trong bán này chẳng thấy có ai tàu ban này tại lo biết cứ ở tàu thì xong bay ra thằng hai tàu tàu của bố rằng hay gì ra của bố con chăng đấy gì ra của bố ở trăm bạch tàu gì ra thế thấy đó nghe rồi sai cái khai tàu dùng ai đồng bố tiệt chẳng ở đâu châu này luôn nó còn điều và giác này là vì sao lo hoài sao mà nè ở đây nâng riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam bijak nah la'anallahu zawaratul qubur wal mutaqlina 'alayha masajid wasuruj Allah subhanahu wa ta'ala la'nat satrai da tau zira qubur hai nang neak dael yo qubur thua masjid hai nang neak da ampul phleu qubur nah Nabi khassan nisa Nabi choch chom chom chompu satrai ta mdong chang ma da zira qubur satrai at oy tau zira ti chẳng hạn anh đang tìm mùi chắc ca zira kubur đó cứ phơi lang làm bấy trong lúc thay ai kẹt chắc ca tàu zira kubur tìm mùi được pro anh nhé thì pi tàu zira kubur đó làm bấy trong lúc thay ai kẹt thì bấy tàu zira kubur đó cầm ao miên phơi phơi sherik là đang được cầm phơi khoa học phát là cái này đang được xong dua pi kubur được có phơi bấy xong lại thay can kubur để lại không lại nhỉ hai mùi tiết cầm ao đã ngay cầm nọt bây nay cũng nọt ngay tàu zira của bố đó tàu dương được khơi tàu ngày nay tàu đã cắt cái chỗ zira tàu hay là xong chỗ ao ấy nè ali của bố assalamu alaikum ahadiyyah min al mu'minin bin da insha allah bi kum la haykun nasallallahu lana wa lakum al afiyah tàu zira của bố đó tàu doa ở nhà của bố đằng nhé hay dương chi viên cũng nọt pe vali cũng nọt ngay làm bài tàu zira của bố à cầm đặt ngay á cầm đặt ngay cái hào thá u thom mà xin em nhiều do ngày đi tàu gì là cụ bột xin em coi ngày nó tàu tiệt ấy chẳng á anh cái hào ít ít đứng phía xa ả rập hào thá ít đôi ít đi phê tri ít đi lọc thá nữa á ít đứng miền đi thá ca tàu lọc tàu tàu lọc mò mà xin em mà đo mà xin em mà đo cái nó ở quay cái đó đây cái thương mà xin em mà đo mà xin em mà đo cái nó cái hào thá ít nhá ít như bò thá cái tivi bón lực khúc chẳng á chẳng là bị phạm tha là tất cả khu vực có bởi ý đó chỗ này đọc này không do cụ buồn bọc chấm thua chí ca làm lực khu vực đó ngay tàu gì đó là ngay tàu gì đó chẳng à chẳng bà cụ buồn là bị ọt thế cụ buồn ủng bán có rất là ọt thế này chẳng ca cũng đọt phê của lý tàu gì đó cụ buồn cứ mình trầm trâu thế nóng thông Islam bỏ dưỡng phụ là bị hém cho cụ buồn bọc cốt có đứa chị hém cho cụ buồn xây này chẳng ca cũng đọt ngay ngay rồi ra tàu gì đó cụ buồn nhé ngày là giá cho hình dáng mó tàu ra của bốn sân chẳng dương ra của bốn ở miền đầu cà thì tàu miền ở cà mà giặt slap tàu ra tàu ở trên tàu được ngày nào được khơi tàu ra trên tàu tại ở đang ngay pê của liên cũng đó đầu cá là miền thì cuộc đầu cá nó cứ copy Islam ở miền xa là tây vậy nè đầu ấy cái chủng ra đầu ấy đầu vậy nhé nè Islam như ở miền thì chẳng mùi tiết nè đây tàu zira kubur cú để sốt dua nè sốt dua assalamu alaikum ahl dar qawmin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun wa yarhamullahu al mustaqdimin minkum wal mustaakhirin nas'alullaha lana wa lakum al afiyah
اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم نسال الله لنا ولكم العافيه trong tụa này cứ rêu và dắt chân phi bay bầu châu đi còn cho mọi chắc chẳng tam tụa thầm lá assalamu alaikum ahli diyar min al mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nhân tông nasallallahu lana wa lakum al afiyah phần năng của bạn và dùng thêm ni tiết của bạn thứ khác là tụa zira của bốt đằng anh em cô tay pro che cô tay đặt tàu của bốt ở phía đây đã đầy mình giá đó nè vì cho sọp nó thì dùng tàu à chúng sạch nhiên na cả đói đại ban ăn một phơi ví hai đạn phật bon tầng lo tầng o là bỏ ví ở nhà Muslim này luôn được gọi sáp luôn nâng đo phật bây giờ cái lấy chụp được trong rồi đi sạch nhiên na cả đói đại ban ăn một ví mình là thằng tàu dìa là cụ bố hai tu a nâng á tàu dìa cụ bố hai xong tu a nâng hai xong tu a nâng ơi ba lá nâng đo là Islam đã luôn được sáp nhé nhờ al mustaqdimi na minkum wal mustaqirin nghe chứ sum ala tala salain ne da tau mun ne da tau kraoy tau kubuot nung sum ala tala salain ne da tau mun ne da tau kraoy chăng sum tu a nung ban thang ne ruh thang srap kư ban atul bjoy tok khlie chăng mun trum ta sat nyet te rư ko mun men sat nyet ka doy ne da islam dua oy khnie mun tha ne ruh ne srap kư ban bjoy tok os oy da dua oy ne srap ko ban bjoy dua oy ne ruh ko ban bjoy da bọn họ bọn con dương con trao bọn dương rồi nè chụp thuốc máy anh dua nhà Allah ai quật miền sọc thiệt lo ai quật chặt chi bị quật chữ ai quật chặt chi tiền bạc ai quật chụp chặt rồi tục khơi con riêng cõi ai Allah ta là ai khi quật chan anh đang nẹt ruột anh đang dua nước bạn Allah ta là ao vậy hay một stage tiệt thấy nẹt sao bây giờ đây nhà Allah tọ mây lần phụng này lần làm tàu ai quật rồi phát biểu ra cô bùa phong ai quật bàn ra mặt cả là sơn lan Allah ta là phong ấy nhớ nè mà chuộc một đường rừng, ác loạn một đường khổ buồn, nhé. Do đó bà la là miền dân tộc, dân tộc ai này sắp cứu bạn này. Chẳng mình tha sạch nhiên vào dân, rứa có mình men sạch nhiên vào dân cả đói. Nên Islam đôi khi này, ở đây Islam cứ dân anh tụi ai từng ở. Anh đang xâm rạp ca tụi ai, tâu giả ra khổ buồn còn chẳng đấy. Thầy miền cầm rù chả ná, thầy chạy vì ca tụi ai đó. Đói ai biết ôn là mạng nào mối, khi lạp chồng tỏ tế, thầy tôn ta đang ca tụi ai ai, nè, sạp nâng, nhé. Trong đó bên này cứ như một chấp bập dân ra hay sắp đặt rồi inshallah dương chỗ kitab zakat nè kitab zakat đầm bay chỗ kitab bay cứ kitab zakat nó dùng phó thì học sập mối chấp phí lên phí rồi đọc tàu inshallah chẳng hạn đi một chấp bên này wa billah tawfiq wal hidayah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.